Kayagi mati ngai jakhiba nangi damakta lepra thamoishina aigi thamoishina nungsiba henmanbana nangi khongthang khudingda Yetchakhibani ngaliva mana soina uramgani Jenthariva turil mana taramgani Faungam kidrava igi nungsiba se nangna khangkhide nong mata pirang tara Lanchelba Yetchakhibani aishu arepa yumbiguma nahaktaga leiravadi khanna yetchakhiba oiroi khandraba nungshibana karigi aibo kafanli lingsinglaroige mangamdri oidavana thanamne nangi punshi Ifun shara punchina Ningthou sadravana toduda Changjafam tirambani aigi punsina Anga ubani nafamdaidi Kathoknungamdraba thamoini Igi thamoishina Nungsiba henmanbana Nangi khongthang khudingda Yetchakhibani Mayamna nagsibuna channel asibu like, share and subscribe tawbiromo adiga mathangi video anawa thaglakpada mayamna khangnaba notification bell to all tawbiromo mayambu amakana thagattari